Lok Sabha kilik ahut Longkep constituency along BJP atum remdet. Ningkan 10 aphi Howraghat along KSA Howraghat Head Branch seme kedeng. Pini adap abirta along pen neli Sami Dengmir Killingpi, non birta angton pen arjupon-ik tha. Kedamtang Vosik niphai 4 arni Lok Sabha kilik angthek paklangpon-etlo. Bangso ahut BJP a-candidate Amarsing Tisso lakh 2 sose a-vote pen chepahaiponsi Amarsing Tisso EM pen MP chepamandunlo. Bonta ladak langdamlo pulote KAAC arum along kadokave constituency along 26 do. Laso angbong pen kedamtang Lok Sabha election angthek abangke Longkep a-constituency along abangke APHLC along BJP atum remdundetsi thekponlonglo. Laso ajok non malom Karbi Anglong adangpi along rat atum pen kachethan sai alamthe ateng pulote kevangji KAAC kilik ahut abangke CEM Tuliram Ronghang anghoi chelarphijima. Athe non het jong Lok Sabha kilik angthek along abangke Palongkep puthot ruithu voilo Palongkep a-constituency along abangke BJP rat chari asong atum keremdun pame angtheksi thekponlonglo. Laso along isi kethenei alamthe abangke Singhason constituency lapen EM kikhibom Amarsing Tisso lapen MP candidate amethang a-constituency along amat ta BJP atum rempondetlo. Lasonthotsi Singhason constituency along lason a-polling station ta do, BJP atum vote epak ta long amatsi longledetlo. Lasi nelitum Palongkep constituency along keremdun kodakdaklo, angton pen KATV News kelang arat do-an aphan. Bangso aphrang jongsi langdam pulote KAAC arlo kedo-an a-constituency along ta BJP pen kehang a-EM, MAC atum amatsi do-etlo. Laso angbong pen setame Palongkep a-constituency along abangke BJP atum chehai amatsi un-edetlo. Constituency along 26 angbong keremdun a-constituency lake Hamren, Socheng, Socheng Dhenta, Korkanthi, Singhason, Phuloni, Lumbajong, Sarupathar, Nilip lapen Duarbagori la Palongkep a-constituency along abangke BJP atum remdundetsi thekponlonglo. Laso angbong kenangsot mate kachethang klong a-constituency abangke Phuloni. Athe ahut isi abangke non kedobom MLA Dorsing Ronghang ingtangkring pen nangkehai adimlo. Bangso aphi Howraghat LAC pen chepahaidunsi MLA chepamanlo. Bangso aphi bangso constituency along pen thotsi kaprek mate BJP asong pen kangbura kiling aphan pahaisi EM anghoi setame khibomlo. Puvoiphit setame BJP atum rempondetlo. Lasonthotsi Singhason constituency along pen le langdamlote non akimi MP keman Amarsing Tisso alangsi jasemet EM anghoi khibomlo. Alangliphan ahut isi Karbi Anglong tovar krongphli atovar kasemar ahut tangka kapanglim pusi longri arlo chethangplup anpinlo. Lasi non malom rat kachethan prai alamthe abangke kevangji MAC kilik ahut abangke Tuliram Ronghang CEM anghoi pen chi-un nangkokjima. Athe non aphong Lok Sabha kilik ahut Palongkep a-constituency along abangke BJP remdetlo. LA Singhason constituency along angkang Jirka Ingti LP School PS number 25 along abangke BJP atum vote epak ta longledet khangjanglo. Jongsi kevangji arni BJP atum kachelar ave pulote KAAC along kangni longledetji ahinsi nanglebomlo. News report, KATV News. Kedamtang Vosik niphai 16 arni Howraghat ahavar along KSA aropi kejaponji aphan seme kedeng amei kapamanpon. Kedamtang ningkan 10 angbong Howraghat ahavar along KSA aro kavedet ajok ajat asai setame dengponlongledet asonlo. Bonta ningkan 10 aphi puthot KSA Howraghat aropi sengponthusi seme kedeng amei pamanponlo. KSA Howraghat Regional Committee amephu Budho Terang kachepahemphupon amei along kongchunbang Gobin Milik pensi alohi kapachini apor enponlo. Bangso seme kedeng amei along KSA amephu Mirjeng Kro kachetongdun along dunmephu Budho Terang lapen anparta Den Arong aropi amephu pen chunbang atum chetongdunsi ardi pidun. Havar kehat along abangke kedamtang ningkan 10 sose pen KSA nangpraithiplo. Lasi pini arni abangke puthot bangso aro sengponthusi seme kedeng amei pamanponlonglo. Langdam pulote havar kehat along abangke bang akhei atumsi ke-ong. Lasi bangso kesung pen kepajokdun thekji aphansi bangso KSA aro abangke sengponlo pusi KSA meiphu Mirjeng Kro pen ningjepon. Non jasemet pen abangke nelitum ardi pusi pin period ma, la abangke lapulo. Non ladak abangke bang akhei atum penang an ke-ong do, la ta suang bong along, itum akhei atum akesung atum. Pusi halabangso akesung along pen kachepajokji lapen labangso akesung along karjapdunji aphan nelitum isi a-team nelitum chingvai ponlo, pusi labangso team pen non pen abangke nelitum khei pen longri aphan ladak kosonsi kethirkluk pen kedo longji ma, subject pen halabangso along nelitum dak sikpon. KSA kachingrum nangji pulote nelitum ahin pen abangke chesik benlo. Athe nelitum abangke aphrang penta lamrai ke-en tang do. Jongsi kenangsot pulote chingrumdun lonang pu alam abangke. Lasi nelitum khei akesung apor ahut abangke kachingrum kenangsot. Lasi nelitum abangke kachingrumji aphan abangke chesik benlo puta Kro asangho pen ningje ponthu. Mane nelitum ke chedondun pamelo, nelitum cheparai tang do. Kenangsot pulangte neli aphrang keningje ason, ako pen sitame choning pen chumlo pon alam ave sitame chirumlo pulangte chingrum ve nangkok, athema non abangke khei atum kesung, khei kesung apor, khei kesung apor, kala chemathasi. Itum longri cherai pon, khei cherai pon, aphan ke isi kedo nangsi kenangsot, lasi abangke. Lapen song bong lapen chuningri kangtung wala bang lapen. Unification dolo pusitame komane political party abe abangke dodunde nangji, army chot dun longde nangji. Athema alanglitum kechokche along abangke ilitum jongdun nangkok. Lasi responsible organization pulangte political party aphan chikilo pulangte alanglitum kechokche along abangke ilitum jongdun hahedet. Lasi. News report, KTV News. Pini abirta ke la-ansi kangton pon iklo. Dome thakme, kardom.